dameni debata na sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hamo kadangan saha persean di bagasan buarni Tuhan Yesus Kristus. Hatan itu hatta jamita minggu di minggu pasapuluh pituhon dung pasitulu sadaon Trinitatis sadarion sian buku sada Musa biddu 2 ayat 10 alu sahatu ayat 25 ujaha madihita baiti utamuna dungi dinna debata jahubana dang jadi pujung jolmai ubahem ma di ibana sada pangurupina bahit donganna aing dungsun dijadi hot debata jahuba siat tanoi nasa binatang di ladang ro disude pidong akka namar tonga-tonga langit ditogi hommai tu siadam asa diida manang beha guaranna jala yai dibai siadam guar ninasa namar khosa laos ido guarna jadi dibai siadam ma guar ninasa pahapahana ro dipidong akka namar tonga-tonga langit dohot nasa namang gulmit di tanoon alai anggo di si Adam idanga dong jupang pangurupi bahem donganna dungi tarlalak modom masih Adam di bahit debata jahuba jadi di enet masada sian rusukna jala dilakopos sibuk tupap buatan nai dungi di pauli debata jahuba rusukna binuat nai sian si Adam bahen boru-boru jala ditogu ibana tu si Adam dungi ninna si Adam ma oddo sahali holi-holi sianaka holi-holiku jala sibuk sian sibukku guarom ma ibana jolma nibawa ala siabawa ibana binuat dibaheni tarikono nibawa do amana dohot inana madongani jolmana jadi sada sibuk nasida marsai marado nasida duatsa si Adam dohot jolmanai jala dang maila nasida ima hatani turtuke hurian itu hatta ditiki naparpudi sinuaingon jot-jot barita tabige taringot tu pamasu-masuon ni halak bawa sama bawa manang pamasu-masuon ni borua sama borua nyandang di negara tahun di ruarato olodo tabigi mose parrumah tanggaon ni torop bawa lobi siasada alai sada perempuan poliandri adong mosedo parrumah tanggaon sada bawa alai torop inatana poligami totu takas do dihita molo bawa tu bawa marumah tangga salah molo boru tu borua marumah tangga salah molo lobi sian sada inatan ni sahalak bawa salah molo lobi sian sada amatta ni sahalak ina salah ahado dasorta madoki salah pinaldoi dihita
hatani debata na tebege sinuaingon. Dihita hurian itu hatta molotadok salai ahado dasorta pinaldoi dihita hatani debata sada dosi Adam sada dosi Hawa jalasian si Adam do pabuatan ni si Hawa ima sian holi-holina di pasu-pasu debata mana sida sada jala tadi konon nibawai doho paropuanima amana doho inana asasadana sida tanggung jawab doho parrumah tanggaun nasida jala dangadong maila nasida alana nunga takas nasida di pasada debata amaka dongan pinal doi dihita dangadong tendeng aling-aling dihitai alani dang tarjaro hita parsirangon dangadong atik pe adong mamilit sirang di pengadilan ni urusan nasida mai alayang mo di parkuriau do naso jadi sirang ia so sinirang ni kamatean sekali melangkah tetaplah setia bertahanlah sampai mati ido final dihita dangadong rupani kompromi disi jala dihasogohod debatado parsirangan Maleaki pasal 2 ayat 10 bojahong muna muruk situturo debata di parsirangan jala bojahod tay di Matius 10 sia ayat 6 naso jadi sirang na pinadomu di debata dan jadi sirangan di contoh lani manangis hita nong marumah tangga di son dok doi alai mangasahot debata songod dia pe dok-dokna songod dia pe tiboni dulu songod dia pe bagas nilaut manang tau mardongatot debata nabui bulusok. Karena itu Bapak Ibu saudara-saudara, nikmatilah perjalanan keluargamu sebagai suami istri, sebagai seorang ayah, sebagai seorang ibu mengandalkan Tuhan. Bohape hamauloni dang jadi sirang yang boso semirang ni hamatian. Tekas main di nguluntan. Hamo kadongan ahado pangotak ni sorimago COVID-10 sia di parumah tangga. Apa dampak dari pandemi COVID-19 kepada hubungan suami istri, anak atau keluarga? Hujaha di media tulis, hujaha di media elektronik meningkat gugatan perceraian. Di Jawa Barat terlumuri meningkat tajam gugatan perceraian. Mudah-mudahan di Huria toka puasa parjulu nang haperap dijabu hita ala di rumah saja ala protokol kesehatan dan gabe mesra-mesra hita HP dijabu lam gudang do HP masalah tak adopi lam juk do suara na koras-koras tak kuboto hola na usong ni kera sudi do tahe wado marado pun yanakon lam aman-amat do lam dijabu imana mangula-ulaun nabi do hape jolmai diinganan nabi sesuai do jom nabi asa tabu na mangulua. Ketika pagi tiba, burung-burung terbang dari sarangnya, binatang-binatang keluar dari tempatnya tinggal. Jolmaipe haruar sian bagas nalau manopot ulau nabi. Songoni do hape nadingkan di debata. Jadi molo holas sodo hita hohom ati pesai rap pita dohot nataha holongi. Bui do hape adong pangotakna nahulang tinggal. Ujaha di media songonima nangpe ala dijabu suami istri di masa ni pandemion bahat
marpangotak tu parbadaun sahatu napanirang dirangan. Na mangihut alasan ekonomi, ala di rumah saja, dan boy mangulahon-ulahon songon nasomal, hurang sidabu-dabuan. Hape sa sitong na anggo paropuannya pengiri tamma, dang pola besay markutek-kutek, dang pola besay marliptik, dang pola besay marsasak niyan. Apa adanya. Alai di surat tu media idang songoni, godang pangotakna. Boy manot jahat di media elektronik na adong di Jawa Barat meningkat tajam gugatan perceraian sian kaum perempuan tu suamina lumobi dongatan namarugamo na asin. Kurian itu hatan itu hatta dihita sadarion debatado parade organisasi na tertua di hita. Organisasi na tertuai ima parsadan ni ama dohot ina suami istri debata parade hon. Jalan abadia doi ala sian debata. Di bahen debatado parjolo ulaun ni si Adam adorang so adong dope paropuani si Hawa ina ni hanguluani di ibana diulahon ibana do ulaun nai mabahen goar ni nasa natinopan ni debata alai dung diulahon ibana ulauni adong di mana satu kerinduan dang adong jolmana dang adong donganna marsisukunan dang adong donganna nagabi berdebat dang adong donganna nagabi diskusi. Adik-adik pemuda, bekerjalah sebanyak-banyaknya, buatlah nama sebanyak-banyaknya, tetapi rindukanlah juga untuk mendapatkan istri yang setimpal denganmu pada waktunya. Unang gabi lupa huamang manguli, paingot amang inang anak kotai, sotung lalap di parlalapan na karejo, gabi lupa ibana, naik konadong do dongan ni ibana di parmuduan na. Dukot sa siaran mangula-ulaw na mabaheguar nasa na tinopay. Di kerinduan ni banay, di parade di batama di bana parupuan. Na nibuat siyan holi-holi na nilakop por sibuk tu pabuatan na. Hamo kadongan, diguari may pangurupi. Diguari ma paropuani pangurupi ni bawai pangurupi ni si Adam. Dihalak batak torudo guar pangurupi. Mitol lao rohatu pangurupi na dijabui. Na ginaror doi. Na sinuru-suru doi. Na dibaid do ulaun ni. Sotong songoni pangatusiota tu istrita tu inatatta. Pangatusion pangurupi ni Bibel luar biasa. Ezer kenekdo idibain dihatani halak Yahudi. Pangurupi nasetara. Alai marhaudukon tu suami songon ulu. Adong disi kontradiktif. Pangurupi ibana setara dohot iba. Songon ama. Alai laus uduk tu suami songon ulu. Alani butuh habisuhon na berlipat ganda bisa halak perempuan mangatusi setara ibana dohot amat tanah alai laus uduk tu amat tanai alai ulu songoni ma pareta ni debata tu sahalak perempuan alani pangurupi dang songot pangatusian ni halak bataki torui ingot tamujo edetai jahuba pangurupi ida detai Jehovah pangurupi. Molo tarok Jehovah pangurupi. Nautoru do Jehovah siya kita. Dan alani paropuan ipe pangurupi dalam arti itu memperlengkapi, mengokohkan, menguatkan, mabahis solang-solang asahok amai. Alai disadatiki boido gabe alo-alo ni amai paropuani molo sotoho amai gabe ulu di tongan di rumah tangga.
ingat kita bawa nih. Jika kita tidak berfungsi baik sebagai kepala di rumah tangga kita, pangurupi nakaning na pinarade ni debata, boido gabe aloi di kita. Boido gabe mengkritiki di kita. Alai selama sapardalanak kita, laho mangoloi debata, laho pasauton sakap ni debata di rumah tangga ta, tutu si tutu maibana pangurupi di kita. Ise mahamuamang nang makilala inatai dijabu pangurupi si tutu di hamu. Berbahagialah. Berbahagialah. Saud Tuhan sakap ni diau di rumah tangga. Ise mahamuna makilala dang dope pangurupi natai. Mari berdoalah. Pergumulkanlah. Alani suku kamu mainang dirimu na. Nunga pangurupi hamu. Songon nani halomohon ni debata di tongan di rumah tanggamu. Berlombalah untuk mewujudkan itu. Molo hurang denggang amatai tukuli hamu. Arahkan hamu dohot halapohoni, dohot rohani debata, dohot pikiran ni debata, dohot hatani debata. Ima disuraton dihita. Alani huriani tuhatta. Adong do ancaman dihita huriani tuhatta. Siap pikiran gerakan feminisme. Gerakan ni perempuan namar pikir ikon setara disude. Parngoluan di bawah dohot perempuan. Alani ko setara bawah dohot perempuan. Berek kita ma ikon karejo mahamu akadainang perempuani dading mana komuna. Tu dia matahe di pasar tamu ya anak komuna. Olo magabe jumonok ya anak koni tu babysitter daripada tu inana. Ancaman doi di kita. Songoni do pangatusion ni gerakan feminisme totu dao. Tutu iko karejo do inatai. Alamar sikola doi, adong do parbinotoan, adong do keahlian na. Ala ikon las marlipat gadda do habisu homuna akka perempuan. Mulai ko pilito muna do karejo. Hape tong ikon marianakon. Ula honot to perkarejuan, ikon ula honot to do pagodang-godang yanakon. Ikon berlipat ganda do dong kekuatan muna habisu homuna. Suatu ngapala ukolong rohamuna tu parkarejuamuna daripada tu yanak komuna. Ima ancamanina masa nuhaingon. Godang aka kaum ibu perempuan pekerja. Gabe margeser ukolong rohana tu karejuna, ugodang tikina tu karejuna daripada tu yanak komna. Gabe marpangot taki tu yanakon. Gabi adong akka si pikiran mo se di hubungan keluarga. Gerakan feminisme oma nani sikapan ni gereja denggado na sida marsuarahon suara nasidai unang adong rupani pembedaan unang adong penekanan tu perempuan alai nang perempuan ipe unang malubihu gabe so diingot be mangalehom minum yanak konna alamaila disihatoropan akainang tahebodo pe diingot inang lapatan ni buha baju di halak batak puasa di dok buha baju do tahe lapatan ni satawi alaido parjolo sahalak ina perempuan di paloas painupon yanak konna disihatoropan. Alani dibuka mebajuna lahu manginum yanak konna. Ido asa diguari buha baju anak konna perjolo. Barani mana painupon anak konna dijolo ni sihatoropan. Halak patak takas dui. Alai nuengon alamaila baik gabi tangis-tangis yanak konna dang ilabe minum. Mana masa? Tentu buha baju di kita, hata buha baju, takas doi,
ajar honom tu generasi muda ni halak batang. Horian itu hatta dang jadi dihita marsaripe bawa sama bawa. Dang jadi dihita marsaripe boru sama boru. Dang jadi marsaripe bawa lobi siasada inak tanah. Dang jadi marsaripe ina lobi siasada amat tanah. Molo marsaripa pehita dang jadi sirang ia sosinirang ni hamatian. Siat dia do dasor ni barani hita madok ido nati kos. Itu yang sebenar-benarnya. Sian hatani debata nakkaning. Dibaheni tadi konon dibawa do amana dohot inana madongani jolmana. Jadi sada sibuk nasida. Marsai mara do nasida duatsa. Siadam dohot jolmanain. Jala dang maila nasida. Songonido hita namar keluarga. Datung maila behita tua matatta. Datung maila behita tuina tatta. Ido asa adong istilah Alkitab hatatadda holan amat taido na manadda inattai. Jala holan inataido na manadda amat tai. Suami mengenal istrinya, istrinya mengenal suaminya. Ido hatatadda di Alkitab. Kata yada. Tokkado molo iba manadda inattani halakan. Tokkado molo inattani halakan manadda suami ni halakan. Holan amat taido manadda inatai manadda amat tai sebagai suami istri jaladang maila nasida. Itu bahasa Alkitab kita. Urian itu hatta. Hatta naun ama ina suami istri, marilah setia sampai akhir. Naposo bulung bawa, naposo bulung boru. Mula ditikina ho marhamulian dohot mangulu. Berarti Anda bersedia memasuki kehidupan untuk setia sampai akhir. Hamu inanami, pangurupi do hamu dihami bawa, alai pangurupi na setara do maniru Tuhan tai. Asa saud habadiau di keluarga tabi di hubungan suami istri tabi songon sakap ni Tuhani. Ido tujuan ni parumah tanggau. Asa saud sakap ni dibata. Asa tarida habadiau ni dibata. Asa tarida haburjuon ni dibata di mulut tadi. Amin.